Mir kommen elo eng nei Phas van der Kris eran. Trotz neien Infektiounen ass d'Gesamtbild encourageant an d'kommen nik vill nei schwéier Fäll an eis Spideeler. D'Impfunge maachen och Progrèsen. An och wann d'Statistik van den Neiinfektiounen nees liicht geklommen ass, sou gëtt et bei der Majoritéit van de positiv geteste Lekt zum Gléck nëmmen e liichten Verlaf van der Krankheet. De Covid-Certificat huet ouni Zweiwel Virdeeler, awer mir gesinn och seng Geforen. Hei kéint e Fundament fir e Kontroll an Iwwerwaachungsstaat gelaascht ginn. Mir wëllen nik, datt mer virun all Buttik a virun all Café an all Restaurant fir d'éischt de Covid, den Covid-Check-Certificat gefrot kréien, ier een däerf duerch d'Agangsdier goen. Wéi eng Konsequenzen huet dat zum Beispill op de Legden, déi aus medezinesche Grënn nik kanne geimpft ginn? A géing dat och geschwënn fir aner Krankheete gëllen? Als adr wäerte mir déi Entwécklung am A behalen. Här President, mir bedauern, datt alt nees den Horeca-Secteur d'Haaptzilscheif an der ursprünglecher Proposition de loi vun der Regierung waren, an zwar déi 24 Auer-Regel fir déi mat engem Schnelltest. Et ass nëmmen duerch de Statsrot gelongen, den Zäitpunkt vu 24 op eng Auer ze verréckelen, wat mer ganz speziell begréissen. Här President, ech si ganz houfreg, datt d'ADR während der ganzer Krisenzäit ëmmer an och konsequent fir déi perséinlech Fräiheeten agetratt ass, speziell déi, déi an eiser Verfassung verankert sënn. Dat maache mir och nees bei dësem Gesetz. Mir kannen nik akzeptéieren, datt de Staat nik domadden ophält, de Lekt wëlle virzeschreiwen, wat si bei sech doheem wëlle man a wat nik. Wann een doheem méi Lekt empfänkt, da gëtt dat als Rassemblement ënnert dem Regime CovidCheck an et misst een dat esouguer notifiéieren. Realistesch ass dat alles nik, et ass d'Lekt an onsen Aen onnéideg gedirängelt. Mär als adr soen, datt an engem fräie Land d'Lekt an hirer Privatsphär an Eegeverantwortung agéieren. De Prinzip ass äis esou wichteg, datt mer duerfir dëst Gesetz nik wäerte matstëmmen.